Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent. Ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, kunwi akk tiwaculin-nwen, widak i d-iṭṭafaren Tafat Usirem si yal tama. Ass-agi-nneɣ ad xedmeɣ ṣṣbeḥ-agi-nneɣ ɣef 10, donc kkreɣ-d ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Nniɣ-as d acu ara d-ssewweɣ, d acu ad d-swejdeɣ. Kan akkagi-nneɣ d axfifan yeshel, ur yettaṭṭaf ara lweqt, d acu ara awiɣ ad t-ččeɣ, u daɣen nekki d acu ad s-d-ǧǧeɣ i urgaz-nni-inu lɛali. Donc mmektaɣ-d belli k-id-uɣeɣ-d ugad-agi, la pâte-agi, les vol-au-vent. Donc nniɣ-as ihi ad tt-id-xemmeɣ, ttxemmimeɣ, ttxemmimeɣ, ɛeǧzeɣ akk ad ceɛleɣ lkuca, ɛeǧzeɣ ad ceɛleɣ lfur. Donc xedmeɣ-t-id s wacu i sɛiɣ, akkagi d isemmaḍen i wakken k-id ad accompagniɣ s-sen cclaḍa. Donc ma yella tebɣam ad twalim amek i ten-id-swejdeɣ, ddut-d yid-i. Atni d les vol-au-vent d lbeɛ i ten-id-uɣeɣ, ur ttskiddibeɣ ara fell-awen, ad awen-d-iniɣ xedmeɣ-ten-id nekkini d lekdeb. Donc ur sɛiɣ ara mliḥ mliḥ lweqt akkagi i xeddmeɣ. Di tazwara heggaɣ-d tasaladit-iw i ara xelḍeɣ akkit akk isufar-agi-na. Alors, dagi-na sɛiɣ les cornichons, gezmeɣ-ten akkagi, sɛiɣ meɛdnus, sɛiɣ le thon naturel, le thon mi ttmamcin zzit, atah, zazgeɣ-t akkit, kkseɣ-as akk aman-nni-ines. Dagi d azemmur, gezmeɣ-t akkit d les tranches, daɣen akkit timdewwrin akkagi. Dagi tamellalt tuftit, pikiɣ-tt-id deg cclaḍa. Ɛeǧzeɣ ad tt-ssewweɣ ṣṣbeḥ-agi-na. Atah yerna ilaq ad terǧuɣ ad tismiḍ et tout. Donc ddmeɣ-d kan tagi-na deg ufrijider, tagi sɛiɣ akkagi-na, isem-is deg cclaḍa. Rekceɣ-tt akkit, atah. Dagi sɛiɣ la moutarde, mačči d la mayonnaise, sɛiɣ la moutarde, tagi-na ḥemmleɣ-tt, ack-itt, tagi-na tesɛa kra les épices, ay ack-itt, yerna d taḥlawant, vraiment d afelleq. Sɛiɣ fromage blanc, hatah. Et sɛiɣ ciṭuḥ ifelfel aberkan. Thon-agi ad t-sferkekkiɣ akkagi. Après, ad as-rnuɣ le reste akkit les ingrédients. Hatah. Lmeɛdnus, a sidi. Zzit, azemmur ɛad. Ayɣer ad d-iniɣ zzit? Zzit mazal. Mazal lweqt uzemmur. Tagi d tamellalt. Ad s-rnuɣ ɣer dagi ifelfel aberkan. Xeddmeɣ akken bɣiɣ, ad t-id-swejdeɣ s lgu-inu nekkini, akken i t-bɣiɣ nekkini. Et ça s'arrête là. Widak ad d-inin maca akkenni, xedmet-tt-id akken i tebɣam kunwi. Nekk ttakeɣ-d les idées. Hatah, win yebɣan ad tent-iwali, ad tent-iwali, mulac zappi. Parce que tikwal ḥeqq Rebbi, ttwaliɣ kra n tlawin ad ttaǧǧant kra les commentaires, ḥeqq Rebbi, rṣeṣ. Tettɣaḍemt akk ddin ayɣer? Iya, acḥal i s-rniɣ la moutarde. Tettɣaḍemt d'une façon, ulac l'ouverture, kra n leḥwayeǧ, l'ouverture, mačči d'esprit, neɣ l'ouverture, la culture, tfehmem-iyi-d. Tsemma ilaq ad ssnent kan lḥaǧa akken i nutenti, ilaq ad teqqim akkenni. Wa, 1 plus 1 est égal 2, ça s'arrête là. Namek ad kent-qqareɣ kul ass, takuzint mačči d les mathématiques. 1 plus 2 est égal 3, neɣ 4 plus 4 est égal 8. Toujours, toujours ad awent-id-ttɛawadeɣ. Kul yiwen iḥemmel ad yexdem lḥaǧa à sa sauce. Iḥemmel ad yexdem lḥaǧa akken i tt-ibɣa, akken i tt-iḥemmel. Toujours ad d-nettɛawad ameslay. Kemm ur tt-txeddmeḍ ara akkenni, ula nekk ur tt-xeddmeɣ ara akken i tt-txeddmeḍ. Mais jamais ad awen-d-iniɣ, ah, nekk mačči akka i tt-xeddmeɣ, diri-tt akka, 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 akka. Ben non. Yezmer ad d-fkeɣ commentaire ad d-iniɣ oui, ɣur-neɣ mačči akka i tt-nxeddem. Mais j'aimerais bien ad essayer la façon-inem. Mais ça reste une idée, ça reste comme ça. C'est pas d'agresser lɛibad. Non, mačči akka, mačči akka. Ala qader, qader la recette. Ah, kul ass ad nettɛawad, kul ass ad xedmeɣ la leçon ɣef annect-agi. Deg tyemmat ar tyemmat mačči kif kif, deg taddart ar taddart mačči kif kif, deg uxxam ar uxxam mačči kif kif. Neɣ ḍelmeɣ? Toujours kan ilaq-as ayen i ssnent, les acquis-nni ssnent akken kan, as anfent i ugad-nni. Toujours. Ilaq ad ssnent kan la recette-agi, nxeddem-as kan ifelfel aberkan. Non, ilaq ara s-ternuḍ le curcuma, ilaq ara s-ternuḍ le gingembre. Ruḥ ad tnadimt d acu-ten les bienfaits, les épices. Tuɣalemt-d après ɣur-i. Ur ttqejjimemt ara kan deg lɛibad kan akkagi. Yerna hedṛemt ama teɛyamt, ur cliɛeɣ ara. Nekkini, lḥemdullah, azal-iw ssneɣ-t. Lḥemdullah, azal-iw ssneɣ-t, ata acu kent-d-iniɣ. Ṣaḥit, ur tt-ṭṭfeɣ deg tewwurt n yiwen, ad as-iniɣ mel-iyi-d amek i xeddmeɣ. Nekkini ur ttsetḥiɣ ara, yerna ma ččiɣ-d lḥaǧa teɛǧeb-iyi-d, ad as-iniɣ i lɛebd-nni amek i tt-id-txedmeḍ. Lḥaǧa teɛǧeb-iyi-d, ad as-iniɣ ay ack-itt, amek i tt-id-txedmeḍ. Ur sɛiɣ ara akk tagina, zeɛma k-id setḥila taxabit, wakken ad tpikka la recette, ad s-d-kkeɣ sya u sya, neɣ vraiment teɛǧeb-iyi-d lmakla-agi d taẓidiṭ, ṣaḥit. Lḥemdullah. À chaque fois. À chaque fois, nekkini ki mugdeɣ. Lḥemdullah, ya Rebbi. Ur sɛiɣ ara taḥraymit. Ad xedmeɣ lḥaǧa, tt-xedmeɣ akken bɣiɣ. Ad d-truḥ yiwet si lebɛid, ad ay-d-ccix s axxam-iw, amek aseggaɣ? Ah, ah, ah. Acu-tt akka tagi? Acu-tt akka tagi? Awa, tilawin nuɛar. Nuɛar, wellah ar nuɛar s tlawin. Awa. A yemma, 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 yemma. Ini-ak tixsi wi tt-inɣan d idammen-is. Tilawin kif kif. Ad walint yiwen yettali ciṭuḥ neɣ akka neɣ akka, ala. Ilaq ad t-id-rrent, ad s-d-fkent zeɛma k-id-ayna, amek ad sseɣlint. La lɛaḍim hedṛemt alamma teɛyamt. Fkiɣ-awent, rnumt hedṛemt. Rnumt. Mais il faut savoir, à chaque fois ad t-id-iniɣ, takuzint, c'est pas des mathématiques. Truḥeḍ ad txedmeḍ agaṭu, ilaq-as ad ddmeḍ l'exemple. Je sais pas moi, le cheesecake, ilaq-as ad s-txedmeḍ l'exemple. Tant n ufermaj, tant la crème, tant de ça. Axaṭer nekk i d-ɛem ulac ad d-teffeɣ la crème-nni diri-tt. Wagi, y a pas de souci. Mais wakken akka ad d-truḥ ula d lmerq uzemmur, ilaq ad s-txedmeḍ 200 millilitres n waman. Non, ilaq ara s-txedmeḍ wa, ilaq ara s-txedmeḍ akka. Hanimt-aɣ, aya, tmesxaremt ara dagi fell-aneɣ. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥimin. Donc, ha-t-a. Tettwalim-iyi ttxelliṭeɣ, en même temps heddreɣ, mais voilà, xaṭer tikwal ad awen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Wellah lɛaḍim, inna les commentaires akkagi, tikwal akkagi ixeddmen, ad ttaḍsaɣ deffir. Parce que nniɣ-as aḥlil, lɛibad msakit ur sɛin ara l'ouverture ar kra les cultures, parce que la cuisine daɣen c'est une culture. Fehmem-iyi-d. Donc, ha-t-a. Rǧu ad tt-id-ɛerḍeɣ. Ẓer, mačči i ttuɣ ur s-xdimeɣ ara. Ttuɣ ur s-xdimeɣ ara tibṣelt. Ad rreɣ tibṣelt. Tibṣelt d tacebḥant. Xaṭer tagina ur qerriḥet ara. Et en plus de ça, ur tesraḥay ara aqemmuc. Sinon, ad tesnufseḍ kan ad rewlen akk. Asi wallah ar tebbeɛzaq. La farce tewjed. Ma ki teẓram, le mélange le fromage blanc d le thon yetteffeɣ-d d asneɛneɛ. D asdegdeg. D asdegdeg, mi s-d-rniɣ akka lebṣel. En même temps, la moutarde-nni. Juste, la moutarde ara txemmem. Ma yella d taqerḥant, ur s-xeddmet ara aṭas, aṭas la moutarde. Ma yella d taqerḥant, ciṭuḥ kan akka ixef tejɣelt, akken yeqqar akkenni. D aya. Voilà, ugad-agi navi diɣ-ten. Donc, wagi sxemmeɣ kan akka, tčik, tčik, tčik. Kul yiwen amek i iḥemmel, kul yiwen d acu-tt la façon, kul yiwen amek iḥemmel ad yesseww, kul yiwen amek d lgwi-ines. Atah. Et voilà. Dagi sɛiɣ la poche à douille-agi-na, jetable. Mais dagi ur sɛiɣ ara tinatin-nni. Sɛiɣ, mais d timestittuḥin. Donc, ad nxedmeɣ kan akka, ɣellint-d syagi. Mais maɛlic, c'est pas grave. Ad nexdem s les moyens du bord, akken i neqqar akkenni. Ha-t-a. Voilà, ad s-nebdu dagi, la statue dagi. Kama la tour Eiffel neɣ d maqam ccahid. La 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 la. La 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 la. Voilà, voilà, voilà. Voilà, s-tenxem akkagi. S-tenxem taqubbet. Alors, ad ddmeɣ taferciṭ, avec la poche à douille-inu, ur zmireɣ ara ad s-xedmeɣ semsakit tigad-nni, teẓra. Les douilles. Les douilles-nni sɛiɣ-tent, mais d timecṭiṭuḥin. Ad xedmeɣ deg tcekkart-nni akka d-ɣlint. Tacekkart-nsent ur ẓriɣ ara, neṣṣeḥ ur ẓriɣ ara kan d-tterriɣ. Donc, ad nexdem kan akken i mu nezmer. Mačči obligé ad nesɛu kullec i wakken ad nexdem lḥaǧa. Voilà. Tni cebbḥeɣ-ten. Xedmeɣ-asen akk cwiṭ n ḥmimuc. Ata, xedmeɣ-asen kan aɛeqqa azegzaw, aɛeqqa uzemmur azegzaw, aɛeqqa uzemmur aberkan, cornichon, ciṭ n mɛednus. Rniɣ-asen beɛǧuǧ-agi deg usɣar. Ata, vraiment, sehlen aṭas, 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 aṭas. Surtout ma yella teswejdem-d avant les vol-au-vent-agi. Isem-is akka s la pâte-agi-na. Hatah, ou sinon ttnuzun, ou sinon tzemrem ad d-taɣem directement la pâte feuilletée, u ad tent-id-txedmem daɣen akka deg uxxam. Hatah, donc, amek i ttwalim akkagina, cebḥen aṭas, aṭas. Mi akken i wen-d-nniɣ, le goût, la farce-agina, ay acek-itt mliḥ, mliḥ, d taxfifant. Donc, prépariɣ-as-d claḍa. Ad ten-akumpaniɣ claḍa, donc, hatah. Sin ad ten-awiɣ ɣer uxeddim d ciṭuḥ n claḍa. Sin ad ten-id-ǧǧeɣ i urgaz-nni inu lɛali, hatah. Donc, tagi d taḍebsit i d-ǧǧiɣ i urgaz lɛali. Tagi d tabbaṭ ara awiɣ nekkini. Attah, xelḍeɣ-tt kan akk akka vite fait. Tesɛa tamiṭuct, lmayis, azemmur, l'avocat, la laitue, iferrawen n claḍa akken nni, dagi wwiɣ ciṭ la sauce, sauce pesto. Atah. Donc, d acu awen-d-iniɣ, ssarameɣ la vidéo n wass-agina teɛǧeb-awen-d aṭas, aṭas. Ur tettut ara, ma teɛǧeb-awen-d ihi, wa tt-tḥemmlem, wa tt-tpartajim akk gar leḥbab-nwen. Ad awen-fkeɣ ttiɛad i tikkelt nniḍen, s tikti nniḍen, s la vidéo nniḍen, s la recette neɣ ça dépend, ur ẓriɣ ara, ksya ar azekka d acu ara d-xedmeɣ. Ihi, acu awen-d-iniɣ, a tikkelt nniḍen, qqimet di lehna n lxir, ay at lxir. Des bisous.